Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсем патне тепӗр хут таврӑнар-ха. Республика тӗрлӗ ҫӗршывсемпе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ иртнӗ эрнере Японире пулнӑччӗ. Владимир Путин президентпа пӗрле тӗнче шайӗнчи экономика форумне хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев яппун усламҫисемпе ӗҫлӗ калаҫусем те ирттерчӗ. Иртнӗ тунтикун вара республика ертӳҫи Германирен килсе ҫитнӗ предпринимательсемпе тата культура ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Ханс Яхим Фрай оперӑсем лартакан паллӑ режиссер. Ытларах чухне хӑйӗн ӗҫӗсене Раҫҫейре пурӑнакансене кӑтартать вӑл. Хӑна Чӑваш Енре опера музыкин фестивальне ирттерме сӗнет. Унта вара нимӗҫ усламҫисене те чӗнме пулӗччӗ. Экономикӑпа культурӑна ҫыхӑнтарни Европӑра паян анлӑ сарӑлнӑ. Нимӗҫпе чӑваш оперин уявӗ хӑҫан пулассине те палӑртнӑ ӗнтӗ ҫитес ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче. Черетлӗ тӗлпулу вара нарӑс уйӑхӗнче Германире иртӗ. Дрезденри культура фестивалӗнче Чӑваш Ен экономикипе тата искусствипе паллаштарӗҫ. Чӑваш Енре виҫӗ космонавтӑн тӑван ҫӗрӗнче чӑн-чӑн планетари пулмаллах. Ӑна хӑҫан тӑвасси те халӗ паллӑ ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикун ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн тепӗр икӗ ҫултан Чӑваш Республикин тӗп хулинче Андриан Николаев космонавт ячӗпе планетари уҫмалла. Ӑҫта пулӗ-ши вӑл? Мӗнлерех тӑвӗҫ ӑна? Мальвина Петрова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Ҫул ҫитет. Историри пӗлтерӗшлӗ пулӑма чысласа ҫитес ҫул пысӑк уявсем ирттермелле. Ашшӗпе амӑшне халалланӑ ҫулталӑкра ача-пӑчана тӗрӗс ӑс-тӑн пама унӑн сӑнарӗ пысӑк пулӑшу кӳрӗ. Ҫавӑнпа та Совет Союзӗн икӗ хут Геройӗн ятне тивӗҫнӗ Андриян Николаев ячӗпе ирттермелли пулӑмсене анлӑн пурнӑҫлама хушрӗ республика ертӳҫи. Ал пусса ҫирӗплетнӗ иккӗмӗш хушӑвӗнче Михаил Игнатьев пулас планетари пирки каланӑ. Вӑл космонавт ячӗллӗ паркра вырнаҫмалла. Вӑхӑчӗ пирки те татса каланӑ 2018 ҫул. 700 миллион тенке яхӑн уйӑрма тӗв тунӑ хальлӗхе. Михаил Игнатьев шухӑшӗпе тӗнчипе паллӑ космонавт ячӗллӗ планетари Шупашкар сумне ӳстерме, килен-каяна илӗртме пулӑшать кӑна мар, ачамӑрсем валли хӑйне евӗр еткер пулса тӑрать. Пуҫарнӑ ӗҫе пахалӑхлӑ тӑвас тесен усламҫӑсен явӑҫтарни усӑллӑ та вырӑнлӑ пулмалла, ҫирӗплетрӗ Михаил Игнатьев. Работам по инфраструктуре. Ачасене уйӑхсерен паракан пособи кӑштах ӳсет. Усрава ача илекенсемшӗн вӑл 1524 тенкӗпе танлашать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра вӑй хунӑ ҫынсемпе ӗҫ ветеранӗсем, политика репрессине пула шар курнисем те ҫитес ҫултан укҫа-тенкӗ кӑшт ытларах илсе тӑрӗҫ. Ҫак ыйтусене тата халӑх пурнӑҫӗнчи пысӑк пӗлтерӗшлӗ темиҫе саккуна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Депутатсемпе манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева курса калаҫрӗ. Ҫӑмӑллӑхсем пирки ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каласа пачӗ. Патшалӑх службинче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи ӳсмӗ. Документпа килӗшӳллӗн 2018 ҫулти кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен патшалӑх службинче тӑрӑшакансен шалӑвне хӑпартассине тата пурӑнмалли условийӗсене лайӑхлатма пӗр хутчен субсиди парассине вӑхӑтлӑха чарма йышӑннӑ. Чи кирлисем ӗнтӗ, ман шутпа, вӑл социаллӑ пулӑшу пирки темиҫе ыйту кунта. Ача-пӑча, ача-пӑча родительсене пулӑшса памалла тесе ҫав пулӑшуна пысӑклатмалла. Федераци программипе нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан пособи те малашне пулмӗ. Ку пирӗн республикӑра ҫуралакансен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Депутатсен шучӗпе ҫемьесене йывӑрлӑха хӑварма юрамасть. Вот 31 декабрьте пирӗн ача ҫуралать. Вот ҫав ачана виҫӗ ҫул тата 17-мӗш, 18, 19-мӗш ҫулсенче ҫак компенсаци те пӗринте вырӑсла ҫав каждый уйӑхра параҫҫӗ. Программа 17-мӗш ҫулта вот федеральный бюджет пире ҫак вӑл федеральная программа пулчӗ. Ҫав укҫине пире памаҫҫӗ. А ҫӗнӗ законпа, бюджет законӗпе Российской Федерации Российской Федерации ҫав укҫине памасассӑн эпир Чӑваш Республики ӑна хума пултараймастпӑр законӗпе. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир депутатсем паян ҫыру ҫыртӑмӑр. Дмитрий Анатольевич Медведев председатель правительства Российской Федерацине пӑхса тухмашкӑн Российӑн программине. Сессире депутатсем ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя тавӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Халиччен асӑннӑ тивӗҫе Вячеслав Рафинов пурнӑҫласа пынӑ. Вӑл ӗҫрен кайнӑранпа ку тивӗҫе ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя панӑ. Депутатсен шучӗпе асӑннӑ должноҫа пӗтерни ачасен лару-тӑрӑвне япӑхлатма пултарать. Ҫӗнӗ омбудсмена ҫитес ҫул суйлӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта налук вӑхӑтра тӳлеменнисене шыраҫҫӗ. Инспекторсемпе суд приставӗсем черетлӗ рейда тухрӗҫ. Хальхинче вӗсем чылай вӑхӑт бюджета укҫа хывман предприятисемпе организацисене ҫитсе килчӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнӗнче Татьяна Раевская корреспондентпа Олег Якимов оператор та пулчӗҫ. Ҫак предприяти Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Вӑл строительство материалӗсем туса кӑларать. Налук службин ӗҫченӗсем темиҫе хутчен асӑрхаттарнӑ, ҫыру янӑ пулин те парӑма тӳлесе татма васкамасть вӑл. Ҫавӑнпа та унти пурлӑха арестлеме йышӑнчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа суд приставӗсемпе пӗрле налук инспекторӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӗ 90 ытла рейд ирттернӗ. Вӗсем хыҫҫӑн 4 миллион тенкӗ укҫа шыраса илнӗ. 33 миллион тенкӗлӗх пурлӑха арестленӗ. Тепӗр парӑмҫӑ вара налук службин ӗҫченӗсенчен тахҫанах тарса ҫӳрет. Паян та вӑл вырӑна килмерӗ. Кун пек чухне постановлени ҫырса ӑна суд приставӗсем патне ярса параҫҫӗ. СМУ-стройсервис пӗрлешӳ те тахҫанах парӑмҫӑсен йышне кӗрет. Кунта упранакан мӗнпур пурлӑха арестленӗ ӗнтӗ. Унтан урӑх илмелли те нимӗн те ҫук. Парӑма хӑҫан тӳлесе татасси пирки те пӗрлешӳ ертӳҫи нимӗн те уҫҫӑмӑн калаймарӗ. Республикӑра вара саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫлекенсем сахал мар. Кӑҫалхи 2016 ҫул хушшинче налог служби 20 пин ытла штук, 1 миллиард та 800 тенкӗлӗх постановленисем ҫырса суд приставӗсем патне ярса панӑ. 1200 ытла рейд ирттернӗ. Ҫак рейдсенче, тӗрӗслев рейчӗ ирттернӗ. Ҫак рейдсенче вӗсем 2200 ытла хуҫалӑха тата 4300 ытла предпринимательсене тӗрӗсленӗ. Пӗрлехи рейссем налук тӳлеменнисемпе кӗрешмелли чи витӗмлӗ меслет. Пӗлтӗр, сӑмахран, ҫакӑн пек майпа хысна 115 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ, 80 миллионлӑх пурлӑха арестленӗ. 2017 ҫулта Чӑваш Енӗн тӗп хулине хӑтлӑрах та илемлӗрех тума федераци хыснинчен 260 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Тупран 70 проценчӗ ҫуртсен картишӗсене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртме, ытти вара хулан паллӑ вырӑнӗсене тирпейлесе тӑма кайӗ. Раҫҫей бюджетӗнче тӗрлӗ регионсем валли пурӗ 20 миллиард палӑртса хунӑ. Раҫҫейри строительство министерстви укҫа-тенке ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗнче ярса пама шантарать. Кӑҫал Шупашкарта чылай ҫурт картишӗсене тирпейленӗччӗ ӗнтӗ. Юлнӑ лапамсене сӑн-сӑпат кӗртме тата 500 миллиона яхӑн укҫа кирлӗ. Тепӗр ҫул ӗҫ кӑҫалхинчен ытларах та пулӗ тесе пӗлтерет хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Информаци коммуникацисен федераци центрӗ Раҫҫейри хула ертӳҫисен 2016 ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ 17-мӗш вырӑн йышӑнса маллисен шутне кӗнӗ. Рейтинга ҫӗршыври паллӑ политологсем, медиаэкспертсем, журналистсем палӑртнӑ. Пӗрремӗш вырӑнта Тюмень пуҫлӑхӗ Алексей Мор. Иккӗмӗшӗнче Хусан мэрӗ Ильсур Метшин, виҫҫӗмӗш Ӗпхӳ хулин ертӳҫи Ирек Ялалов. Рейтинга хула аталанӑвӗн пӗтӗмӗшле кӑтартӑвне тӗпе хурса йӗркелеҫҫӗ. Вӑл шутра коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫ-хӗлӗ, вак суту-илӳ аталанӑвӗ, хулари тирпейлӗхпе илемлӗх, ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Республикӑри промышленноҫ та, ял хуҫалӑхӗ те 2016 ҫула тупӑшпа вӗҫлеҫҫӗ. Анчах ҫитменлӗхсемпе кӑлтӑксем те, паллах, ҫук мар. Калӑпӑр, хӑш-пӗр муниципалитет бюджетран уйӑрнӑ укҫана вӑхӑтра ӗҫе кӗртеймест. Пӗтӗмлетӳсемпе ҫӗнӗ ҫулхи тӗллевсене Чӑваш Республикинчи муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗн съездӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫлӗ калаҫӑва Анастасия Алангина корреспондент та хутшӑнчӗ. Экономикӑри ҫӑмӑлах мар лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республикӑри промышленноҫ производствин индексӗ 108,9 процентпа танлашнӑ. Ҫак кӑтартӑва электротехника кластерӗ витӗм кӳнӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи ӳсӗм 101,5 процентпа танлашнӑ. Анчах муниципалитетсем федераци бюджетӗнчен килнӗ 1 миллиард тенкӗ укҫана ӗҫе яман. Сӗнтӗрвӑрринче пӗрремӗш гимназие юсаса пӗтермен, Канашра халӗ те стадион ҫук. Куславккара вара ҫул. Укҫан пысӑк пайне, 875 миллион тенкӗ, Шупашкарта пурнӑҫа кӗртмен. Индустри паркӗн проект хакӗ 181 миллион. Тупран ҫуррипе те усӑ курман. Подряд организацийӗ ӗҫе вӑхӑтра тума ӗлкӗреймест. Укҫана вара каялла тавӑрса пама тивӗ. Муниципалитетсене хӑйсен тупӑшне ӳстерме ятарлӑ план йышӑнма хушрӗҫ. Инвесторсене те илӗртме тӑрӑшмалла. Кӑҫал тӗллевсем лартнисене пӗр пурнӑҫларӑм тесе шутлатпӑр. Пысӑк ӗҫсенчен илес пулсан тепӗр ҫӗрсене сухаласси, аренда парасси ӗҫсене вӗҫлерӗмӗр. Пирӗн кӑҫал кӑна ҫӗнӗ арендатор 2000 яхӑн гектар арендӑна илсе, 1000 гектара яхӑн кӗрхи ака туса хӑварчӗ. Ҫавӑн пекех. Социальный пурнӑҫа илес пулсан тепӗр кӑҫал 17 миллионлӑх Пӑчӑрлӑ Пашьел шкулне тӗпрен юсарӑмӑр. Ҫавӑн пекех эпир кӑҫал калас пулать, шкулсенче ӑшӑ туалетсем тӑвассине вӗҫлерӗмӗр. Владимир Денисова тата ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен район ертӳҫисене Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе тав хучӗсемпе чысларӗ. 30 пин тенкӗрен кая мар шалу сӗнекен проектсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Газ кӗртме тата ҫул сарма бюджетран укҫа уйӑрӗҫ. Юнкун Чӑваш Республикинче пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Министерствӑсемпе ведомствӑсенче ӗҫлекенсем республикӑри мӗнпур хулапа района ҫитсе килчӗҫ. Халӑхпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. Ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш хлебопродукт пӗрлешӳре ӗҫлекенсемпе курнӑҫрӗ. Организацире тыр-пула тирпейлеҫҫӗ, упраҫҫӗ. 2010-мӗш ҫултанпа тулӑ, урпа кӗрписене туса илекен цех та уҫнӑ. Таварсен ассортименчӗ анлӑ. Кунта ҫӑкӑр пӗҫермелли тулӑ, ыраш ҫӑнӑхне, маннӑ урпа кӗрписене выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Предприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Вӑтамран вӑл 26 пин тенкӗпе танлашать. Кӑҫалхи тупӑш пӗр миллиард та 600 миллион тенке яхӑн. Тӑрӑшса ӗҫлени аталанма хистет. Предприятире нумаях пулмасть ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайнӑ. Ҫӑнӑха икшер килограмм хутаҫсене тултарса сутлӑха кӑларнӑ ӗнтӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинчи пӗтӗм хлебозавод, кондитерский фабрикӑсем, Акконд пеккисем, Вавилонсем, пӗчӗк хлебозаводсем те, райпосем те пурте ҫак предприяти ҫӑнӑхне усӑ кураҫҫӗ паян. Вот халӑха илме ҫӑнӑх ҫӑмӑлрах пултӑр тесе хамӑр элеватор ҫӑнӑхне хамӑр магазинсенче, хамӑр полкӑсем ҫинче илме пултӑр тесе вот паян ҫак ҫӗнӗ линине, ҫӗнӗ лини ӗҫлесе кайнӑ тепӗр ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ предприятин экономика лару-тӑрӑвӗпе паллашнисӗр пуҫне унта вӑй хуракансен кӑмӑл-туйӑмне те ыйтса пӗлчӗ. Михаил Игнатьев предприятире сиксе тухакан йывӑрлӑхсене, унта ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене пӑхса тухма шантарчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Министрсен Кабинечӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗ те, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ те пулнӑ. Республикӑн хисеплӗ те чыслӑ ҫынни, маттур чӑваш арӗ Петр Ивантаев 75 ҫул тултарчӗ. Юбиляра чысласа йӗркеленӗ уяв кӗрекинче эпир те пултӑмӑр. Хӑш-пӗр ҫын хушаматне каласанах вӑл кам пулнине, ӑҫта ӗҫленине асӑнма та кирлӗ мар. Шӑпах ҫакӑн пек ятлӑ-сумлӑ ҫын Петр Ивантаев. Тахҫан шкул хыҫҫӑн Магнитогорск хулине вӗренме кайнах пулсан, тен, вӑл паллӑ металлург пулӗччӗ. Анчах шӑпи урӑхларах килсе тухнӑ. Малтанах Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх академине пӗтернӗ, унтан хӑй ҫуралса ӳснӗ Чутай тӑрӑхӗнчи агрономра, каярах колхоз председателӗнче вӑй хунӑ. Тӑрӑшулӑхне кура ял хуҫалӑх управленийӗн пуҫлӑхне ҫирӗплетнӗ ӑна. Тепӗр темиҫе ҫултан Чӑваш обкомӗн председателӗнче те, ял хуҫалӑх министрӗнче те Петр Ивантаев пӗтӗм чунне парса ӗҫленӗ. Кӗскен калас пулсассӑн, Петр Васильевич Ивантаев хӑй те, юратнӑ мӑшӑрӗ те, ачисем те, мӑнукӗсем те чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци патшалӑх гражданӗсем, хӑйсем мӗнле ӗҫ тума шутланӑ ҫавна вӗсем тунӑ. Таса чунпа, таса чыспа, яланах тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе Чӑваш Республикин экономикине те, пурнӑҫ шайне те улӑштарассишӗн тӑрӑшнӑ лайӑх енӗлле. Вӑл питӗ вӑйлӑ япала. Петр Васильевичӑн чунӗ ун питӗ ҫамрӑк, шанса тӑратӑп, Петр Васильевич. Малашне те эсир патшалӑх шайӗнче пирӗнпе пӗрле обществӑллӑ ӗҫре ҫынсене тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫ шайне ҫӗклес тесе нумай вӑя хурасса. Тахҫанах тивӗҫлӗ канура пулин те ал усса ларма ҫав-ҫавах хӑнӑхаймарӑм тет вӑл. Пурнӑҫ ҫулне тепӗр хут суйлама май килнӗ пулсан та ҫак ҫулах суйлаттӑмччӗ, пытармасть хӑй шухӑшне сумлӑ юбиляр. Паян та Петр Ивантаев общество ӗҫне хастар хутшӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экономика канашӗнче Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ пулса тӑрӑшать вӑл. Пушӑ вӑхӑчӗ сахал пулин те хурт-хӑмӑр ӗрчетет, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Ҫав вӑхӑтрах кӗнеке ҫырма та мехел ҫитерет. Сӑмах май, ял историне тӗпчесе «Возвращение к истокам» кӗнеке пичетленӗ вӑл. Этил вырӑнне метил. Спиртпа хутӑштарнӑ шӗвек ӗҫсе вилекенсен шучӗ шел пулин те ӳссех пырать. Ҫак эрнере Иркутск хулинче 70-е яхӑн ҫын катӑркас ҫырли хушнӑ спиртпа наркӑмӑшланса куҫне хупнӑ. Халӑхра фанфурик ятпа палӑрнӑ шӗвексемпе кӗрешме Чӑваш Енре тахҫанах пуҫланӑ-ха. Саккуна улшӑнусем кӗртмеллине те пӗрре мар каланӑччӗ. Калӑпӑр, хуҫалӑхра е косметикӑра усӑ куракан спиртлӑ шӗвексене малашне акциз хума сӗнеҫҫӗ. Ӗлӗкрех денатурат е одеколон таврашӗпе наркӑмӑшланнӑ пулсан паян вара чылайӑшӗ аптекӑсенчех сутакан им-ҫама пула сиенленет кӑна мар, ӗмӗрлӗхех куҫне хупать. Ҫак растворсене ӗҫнипе ҫемйисем саланаҫҫӗ, ҫемйисене йывӑрлӑх килет, вӗсен ҫемйисенче ҫитӗнекен ачисене, ачисен пурнӑҫӗ йывӑрланать. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те пӗр харӑс пулса вӗсене тӑнлантарса, вӗсене пӗр енчен ӑнланма тӑрӑшса, вӗсене ӗҫ вырӑнӗ тупса парса, вӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма пулӑшса ҫак ҫынсене урӑ пурнӑҫ ҫине тӑма пулӑшмалла. Ӗҫме юрамасть тесе ҫырнӑ пулсан та сурансене сиплемелли спирт хутӑшӗсемпе кирлӗ пек усӑ курманни ҫынсен пурнӑҫне татать. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗччен кӑна спирт хутӑшӗсене пула Раҫҫейре 7000 яхӑн ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Хӑш-пӗр аптека спиртлӑ эмелсене сутма пачах пӑрахнӑччӗ. Халӗ, синкерлӗ тӗслӗхсем нумайланнине кура, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ытти аптекӑсене те спирт хутӑшӗсенчен хӑтӑлма хушу тунӑ. Чӑваш Республикин ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев ҫак инкеке ӑнланса чӑваш халӑхӗн сывлӑхне упрас тӗллевпе ҫак фунтфориксене те чӑвашла каласассӑн сутма чараспе порученисем панӑ. Ҫак ун порученисене пурнӑҫа кӗртес тесе эпир тӗрӗслев органӗсемпе тӗрлӗ точкӑсене кайса тӗрӗсленӗ. Катӑркас ҫырлин хутӑшӗ хальхи вӑхӑтра чӑваша килмен пулсан та экономика тата сывлӑх сыхлавӗн министрӗсем тимлӗ пулма йыхравлаҫҫӗ. Унччен тӗрӗсленӗ асепталин та пӑсӑк пулнине палӑртнӑччӗ. Тупӑшшӑн ӑнтӑлса пахалӑхсӑр спирт хутӑшӗсене сутакансене вара тӑрӑ шыв ҫине кӑларса явап тыттараҫҫех. Ӗҫленӗ чух йывӑр аманнӑ ҫынсене автомашинӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе Раҫҫейри социаллӑ страхлакан фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗ йӗркелесе пырать. Ҫак эрнере тата темиҫе сусӑр ҫын кустӑрмаллӑ пулса тӑчӗ. Вӗсемпе Дина Кустова корреспондент курса калаҫрӗ. Ӗҫре сусӑрланнисене автомобиль паракан программӑпа килӗшӳллӗн 2000-мӗш ҫултанпа республикӑри 132 ҫын машина уҫҫине алла илнӗ. Вӗсем пурте хӑйсем тӗллӗн ҫӳреме пултарайман ҫынсем. Кӑҫал сусӑр ҫынсем валли автомашина туянма 6 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫана тивӗҫлӗ усӑ курса 14 ҫынна савӑнтарнӑ. Вӗсен йышӗнче Патӑрьел районӗнчен килнӗ Николай Николаев та пулчӗ. Вӑл 1983 ҫултах ӗҫре аманнӑ. Ку соцстрахран виҫҫӗмӗш машина пулнӑ. Малтан Окада, каран мӗне 14 мӗншӗ пулӗ ик кун я халь тепӗр виҫҫӗмӗш. А малтан предприятисем илсе панӑ. Машина ман вӑл пурнӑҫ. Любой ӗҫ тӑвап эп. Эп вӗт сӑмахра килте ҫемьеллӗ пурӑнан пурнӑ эп. Япаласем киле кайса илнӗ, тырри кирлӗ унта, темӗскер япаласем в Вӑрмана ҫӳренӗ ҫынсемпе кайса мӗн хам валли вӑрмана кайсан ҫынсе лартса кайса ҫынсе лартса килнӗ. Пурнӑҫра пысӑк хуйхӑ курнӑ ҫынсен сӑнӗнчен паян йӑл-кулӑ каймарӗ. Ҫак парнесем вӗсен кулленхи пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатӗҫ. Машинӑсене сусӑрсем валли ятарлӑ механизмпа тивӗҫтернӗ. Хӑвӑртлӑхсене ылмаштармалли автомат курупки, кондиционер, ирӗклӗ салонпа багаж хумалли пӳлӗмӗ. Урасӑррисем валли техникӑна алӑпа ҫеҫ ҫӳретме май туса панӑ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫре аманнисене сиплеҫҫӗ те. Эмел туянса тӑкакланӑ укҫана тавӑрса параҫҫӗ, кӳмепе е костыльпе тивӗҫтереҫҫӗ. Канашра пурӑнакан 87 ҫулхи сусӑр вара ҫӗнӗ автомашина пирки мар, ҫӗнӗ ҫула ӑшӑ хваттерте кӗтсе илме ӗмӗтленет. Шартлама сивӗ хӗл кунӗнче унӑн килӗнче сывлӑш температури 15 градусран ытла хӑпармасть. Сӑлтавне тӗпчеме тата ҫулланнӑ кинемее пулӑшас тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Кабалин урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫурта 54 ҫул каялла хӑпартнӑ. Урамран пӑхсан вӑл питӗ илемлӗн курӑнса ларать. Шалта вара лару-тӑру пачах урӑхла. Анастасия Балаганова пӗрремӗш ушкӑн сусӑрӗ. Темиҫе ҫул каялла унӑн куҫӗсем курма пӑрахнӑ. Халӗ вӑл вырӑнпах выртать. Паллах, ватлӑха сивӗре ирттеретӗп тесе шутламан вӑл. Кинӗ Валентина пӗлтернӗ тӑрӑх иккӗмӗш ҫул вӗсен хваттерӗнче сивӗ ҫанталӑк хуҫаланать. Телее, ӑшӑ радиаторӗ пур. Анчах та радиатор ӗҫлени электричествӑшӑн тӳлекен квитанци ҫинче аванах палӑрать. Ҫуллахи вӑхӑтра 220 тенкӗ пулнӑ пулсан халӗ пилӗк хут ытларах тӳлемелле. Ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ, кам патне кӑна шӑнкӑравламан, лару-тӑру вара ҫав-ҫавах улшӑнман. Пирӗн мӗнле комисси килмелле, пуҫтарӑнмалла, пирӗн тӑрпасем яланах вӗри. Комиссисем кайсассӑн пӗр-ик-виҫ кунтан тӑрпасем татах сивӗнеҫҫӗ. Ман виҫ ача, чи кӗҫӗнни ҫулталӑк ҫурта. Ачасем ман ӑшӑ япаласемпе анчах килте ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑш температурине виҫмелли ятарлӑ хатӗре пирометр теҫҫӗ. Унӑн кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн хваттерте 12 градус ӑшӑ. Норма тӑрӑх вара 20-22 градус пулмалла. Кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх юлашки ик эрнере 7-8 градусран ӑшӑрах пулман. Кабалин урамӗнче пиллӗкмӗш ҫуртра эпир кашни кунах пулатпӑр. Системӑсене веҫ тасатса кӑларнӑ. Потом манометры в узлах управления, эти, мӗнле каламалла, краны лартнӑ да. Ну, веҫех то, что с нашей стороны тумалли ӗҫсене эпир пурне те тунӑ. Кӳршӗлле пурӑнакан Валентина Кутова та мӗн тумаллине пӗлместӗп тет. Нӳрӗпе сивӗ тӑнӑран стенасем кӑвакарнӑ, пур ҫӗрте те пӑнтӑх шӑршӑ сарӑлнӑ. Шӑтӑк-ҫурӑка вара пӳрне кӗрсе каять. Ҫурт юхӑнчӑк пулни каламасӑрах паллӑ. Кунта пурӑнакансем ыйтнипе ятарлӑ комисси те килсе кайнӑ. Вӗсем те ҫурта пурӑнма юрӑхсӑр тесе ҫирӗплетнӗ. Анчах вырӑнти прокуратура вара ҫак хаклавпа килӗшмен. Халӗ ҫынсем суд пуласса кӗтеҫҫӗ. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, управляющи компанипе администраци ыйтӑва татса пама тӑрӑшас вырӑнне пӗр-пӗрин ҫине йӑвантараҫҫӗ, айӑплисене шыраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем вара хваттерсенче ӑшӑ пуласса кӗтсе нушаланаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ шкула. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ пысӑк шкула туса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Вӑл пин ытла ачана йышӑнмалла. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫхи вуннӑччен ку объектра ӗҫ вӗресе тӑрать. Тӑватҫӗр ҫын вӑй хурать кунта. Кун пекки халиччен пулман. 1100 вырӑнлӑх шкула ултӑ уйӑхра туса пӗтересшӗн. Хӑвӑрт туни пахалӑхсӑр тенине пӗлтермест Шупашкар хула администрацийӗ ятарлӑ специалистсемпе пӗрле мӗнпур ӗҫе ҫирӗп сӑнаса тӑрать. Шкулӗ пысӑк, капмар та ҫутӑ, хӑтлӑ та ӑшӑ классенче ачасене вӗренме меллӗ пулӗ. Уроксем хыҫҫӑн та тӗрлӗ секцисем пулӗҫ кунта. Ашшӗ-амӑшӗ те, паллах, хӗпӗртет, текех вӗсен пепкисен аякка вӗренме ҫӳремелле пулмӗ. Паян Шупашкарти 15 шкулта ачасем икӗ сменӑпа вӗренеҫҫӗ. Ку ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе федераци программипе килӗшӳллӗн шкулсем тума йышӑннӑ та. Гладков урамӗнчи пӗлӳ ҫуртне туса пӗтерсен Волжский микрорайонта хӑпартӗҫ. Пӗтӗмпе вара ҫитес ҫулсенче тӗп хулара 10 ҫӗнӗ шкул ҫӗкленмелле. Ҫак ӳнерҫӗн ӗҫӗсене тен кашниех ӑнланмасса та пултарать. Праски Виттин картинисене тинкернӗ май тарӑн шухӑша путатӑн. Ҫак кунсенче Шупашкарта уҫӑлнӑ куравра та тӗлӗнмелли чылай. Хӑй ӗҫӗсем урлӑ Праски Витти чӑваш халӑхӗн пултарулӑхне, ӑсталӑхне, йӑли-йӗркине, культурине ҫутатса пама тӑрӑшать. Салам открыткисене тунӑ чухне те ҫак йӗркерен парӑнман. Тимлӗрех пӑхсан Кашни картинӑра чаршав хыҫӗнчен пӑхса тӑракан е кантӑкран вӑрттӑн сӑнакан Хӗл Мучие курма пулать. Ҫавӑн пекех автор хӑй те пур кунта. Ҫӗн ҫул открыткен ӗнтӗ вӑл чи малтан кӑмӑллӑ пулас пать. Парне, парне панӑ ҫын ан сивӗнтӗр, ан кулянтӑр. Вот кунта хитре мар ӳкернӗ, темскер такама ӳкернӗ, мана ку килӗшмест тесе ан калатӑр тесе. Унпа канкалатӑр тесессӗн ӗнтӗ хитререх тӗслӗ сӑрӑсам, сюжечӗсем те ӗнтӗ кӑшт ҫын тӗлӗнмелле. Кураври кашни салам хучӗ ҫинчен Виталий Петрович сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Пӗрне ҫур сехетрех хатӗрлесе ҫитернӗ-мӗн, тепринпе уйӑхӗпех аппаланма тивет. Ну, вӑл кашни ҫыннах пур. Музыкантӑн та, юрлаканнин те, циркра канат тӑрӑх утаканнин те. Лайӑхрах та лайӑхрах, хитререх хитререх, тӗлӗнмеллерех. Эсӗр вот тӗрлеме ларатӑр та, сын хитре тӑвас килет. Тата хитререх соседка ӳкернинчен. Сӑмсатри ӳкернӗ чух ай-уй куна пӑхсан каччӑ пӑхха мӗнле куман хӗр хитре тӗрлеме пӗлет тесе калаттарас килет. Ҫав хавхалантарать. Курава килнӗ ҫамрӑксем те художника хавхалану кӳчӗҫ курӑнать. Каллех алла кӑранташ тытрӗ вӑл. Праски Витин хӑйне евӗрлӗ ӳкерчӗкӗсем ытти художниксемпе танлаштарсан унӑн кашни картининче тарӑн шухӑш тата чӑвашлӑх палӑрса тӑрать. Мана студент пулнӑ май Виталий Петрович патӗнче вӗренме тӳр килчӗ. Эпӗ шантарса калама пултаратӑп, Виталий Петрович чӑн-чӑн ӳнер ӑсти. Салам хутне сунтӑхра вырттармалла мар тесе шутлать ӳнерҫӗ. Ӑна парнелемелле. Ун тӗллевӗ ҫакнашкал. Ҫавӑнпа та часах ҫак картинӑсем художникӑн ҫывӑх ҫыннисене савӑнӑҫ кӳрӗҫ. Тӑван радио хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ туса пысӑк концерт йӗркелерӗ. Илемлӗ юрӑсемпе ташӑсем те, тӗлӗнтермӗш фокуссем те чылай пулчӗҫ унта. Тӑван радио Чӑваш Енри чи ҫамрӑк радиостанцисенчен пӗри. Ӑна Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата хула ҫумӗнчи районсенче 103 FM хум ҫинче итлеме пулать. Интернет урлӑ вара кашни киле кӗрет вӑл. Республикӑра тата хуламӑрта пулса иртекен тӗрлӗ ҫивӗч ыйтусене хускатать тата илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тӗнчине илсе кӗрет. Радио ҫуралнӑ кунӗнче вӑй хуракансем пӗр каҫлӑха микрофон умӗнчен татӑлса хитре кӗпе тӑхӑнса сцена ҫине тухрӗҫ. Ҫапла виҫӗ ҫул тултартӑмӑр, нумай-и, сахал-и. Аталанатпӑр, пӗчӗккӗн ӳсетпӗр, чечекленетпӗр, кунран-кун илемленсе пыратпӑр. Кашнийӗшӗн, ман шутпа, ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать пулӗ. Ҫапах та ҫак пурнӑҫри нихӑҫан сӳнми йӑлкӑш ҫутӑ вӑл. Эсир хисеплӗ те юратнӑ, пирӗн юратнӑ радиоитлекенсем. Ҫакӑн чухлӗ халӑх пуҫтарӑнни тӑван радиона юратса итлекенсем чылай пулнине ҫирӗплетет. Вӗсем хӑйсене кашни кун салам яракансене халӗ куҫа-куҫӑн кураҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпа та ҫак каҫа пурте асамлӑ теҫҫӗ. Асамлӑхсем ҫак каҫ татах та пулӗҫ. Асамлӑ каҫ асамлӑ туйӑмпа ирттӗр тесе илемлӗ юрӑсем янӑрарӗҫ. Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем хӑйсен юррисен пуххинчен чи илемлине шӑрантарчӗҫ. Алексей Московский, Алексей Шадриков, Сергей Лекерев, Валентина Кузнецова, Константин Рязанов, Ольга Семенова, Андрей Думилин тата ытти паллӑ юрӑҫсем ҫак уява тата та интереслӗрех, тата та савӑнӑҫлӑрах тума тӑрӑшрӗҫ. Ах, кирлес, мана кирлес, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма, кирлес, кирлес, мана кирлес, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Ҫак уява килсе курайманнисем ӑна раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнче пирӗн эфирта курма пултарӗҫ. Ҫак кунсенче Чехире биатлон енӗпе тӗнче кубокӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Раҫҫей командинче пирӗн ентешӗмӗр Татьяна Акимова кӗтмен ҫӗртен ҫитӗнӳсемпе тӗлӗнтерчӗ. Ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх пирӗн ҫӗршыв команди виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Паллах, Татьяна Акимова пулӑшнипе. Виҫӗ кунта икӗ медаль. Биатлон енӗпе Чехире иртнӗ тӗнче кубокӗн тапхӑрӗсенче Татьяна Акимова ентешӗмӗр ылтӑнпа пӑхӑр ҫӗнсе илнӗ. Кӑҫалхи сезон уншӑн калама ҫук ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Спринтра ку таранччен 12-мӗш вырӑнтан ҫӳлерех хӑпарса курман пикен ҫитӗнӗвӗ чӑвашсемшӗн те, Раҫҫейшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш кунӗнче икӗ минутла кая юлнӑран Татьяна пьедестал ҫине хӑпарас шанчӑк нумайӑшӗшӗн пӑчланнипе пӗрехчӗ. Апла пулин те Новое место хулинчи чупура вӑл ҫичӗ ҫухрӑм ҫурӑ хыҫа хӑварса малти вырӑна тухма вӑй ҫитерчӗ-ҫитерчех. Пасютра вара Татьяна Акимова выртса тӗллектерессинче пӗр хут йӑнӑшнине пӑхмасӑр ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗчӗ. Ҫапла Франци спортсменӗ Анаис Шевалье пӗрремӗш, Итали спортсменӗ Доротея Вирер иккӗмӗш, чӑваш биатлонисчӗ Татьяна Акимова виҫҫӗмӗш. Юлашкинчен иртнӗ масс-стартри вуннӑмӗш вӑхӑт та Ҫӗнӗ Лапсартан тухнӑ чӑваш спортсменӗшӗн калама ҫук пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫак кӑтарту Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнчи ытти хӗрсенчен чи лайӑххи. Старт умӗн ҫумӑрлатнипе трасса йывӑрланнине, аслисен ретне анчахрах кӗнине шута илсен Татьяна Акимовӑн ҫитӗнӗвӗсем пысӑк шанӑҫ ҫуратаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен тӗнче кубокӗн рейтингӗнче вӑл хальлӗхе тӑххӑрмӗш пырать. Татьяна Акимова пурнӑҫӗпе спортри ҫитӗнӗвӗсем пирки ҫак эрнере Ҫамрӑксен хаҫачӗ питӗ тӗплӗн каласа кӑтартрӗ. Спортсменка пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл ҫил-тӑманра та йӗлтӗрпе ярӑннӑ. Иртнӗ эрне вара унӑн пурнӑҫӗнчи чи телейлӗ тапхӑр пулса тӑнӑ. Татьяна ачалӑхри пӗр пулӑма аса илет. Пӗчӗк чухне вӑл журналтан биатлон енӗпе ӑмӑртакан ҫемье арӑмӗпе упӑшкин сӑнӳкерчӗкне касса илсе алӑк ҫине ҫыпӑҫтарнӑ-мӗн. Пурнӑҫра вара шӑп та шай ҫапла пулса тухнӑ унӑн. Мӑшӑрӗ Вячеслав Акимов та паллӑ спортсмен-биатлонист. Чӑваш хӗрӗсем чупса та тӗл персе кӑна мар, штанга йӑтса та тӗлӗнтереҫҫӗ. Европӑри ӑмӑртура Ирина Баймулкинӑпа Яна Мохина иккӗш пӗрле ултӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе вӗсене хатӗрлекен тренерсене спорт министрӗ Сергей Шелтуков саламларӗ. Тӗлпулура Мальвина Петрова та пулчӗ. Йывӑр атлетсемшӗн ку ӑмӑртупа ҫулталӑк вӗҫленет. Шӑпах ҫывӑх ҫынсемпе канса илме тата тренерсемпе ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене тишкерме вӑхӑт. Израильти Эйлет хули тараватлӑхӗпе чӑваш спортсменӗсене пӗрре мар савӑнтарнӑ. Штанга ҫӗклекен Наталья Хлёсткина 2012 ҫулта унтан ылтӑнпа таврӑннӑччӗ. Аса илмелӗх кӑҫал вӑл Европа чемпионӗ пулса тӑчӗ. Студентсен йышӗнче ӑна ҫитекенни пулманччӗ. Халӗ акӑ ун кӗҫӗн юлташӗсем те Европӑра шӑраннӑ медальсемпе килсе ҫитрӗҫ. Эрне каялла килнӗ пулсан та Геннадий Иванов тренерӑн вӗренекенӗсен сӑн-питӗнче хумхану та сӑпайлӑх. Етӗрне пики Ирина Баймулкина штангӑпа пӗтӗмпе 188 килограма парӑнтарса мала тухнӑ. Раҫҫей ушкӑнӗнчен пӗрремӗш ылтӑн кӳрекенӗ шӑпах вӑл пулнӑ. Унччен маларах икӗ ылтӑнпа кӗмӗл илнӗ Яна Мохинӑран юлас теменскер унран ирттерме те пултарнӑ. Эпир уже тепӗр кунне выступать турӑм, шухӑшласа та ӗлкӗреймерӗм. И мана ҫавӑнпа ҫӑмӑл йӑтма пулчӗ. Василий Федоров самбизм пӗрремӗш пысӑк ҫитӗнӳ. Вӑл виҫҫӗмӗш. Тренер ӗҫне 5 ҫул каялла пикеннӗ Роман Матвеевшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ утӑм. Вӑл 26-ра кӑна-ха. 20-шер ача 5 ушкӑн тытса тӑрать. Тӗнче первенствинченех тепӗр пӑхӑр медаль илсе килекенӗ Илья Капустин. Апла пулин те Алексей Рыбакова, Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тренерне, ку ҫырлахтарманни куҫ кӗрет. Ҫӗн ҫула спортсменсем килте мар, Кисловодскри сборта кӗтсе илӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра ытти спорт тӗсӗсенче тупӑшакансем те ҫулталӑка пӗтӗмлетӗҫ. Кӑҫал чӑваш спортсменӗсем пирӗн 100-е яхӑн спортсменсем тӗнче чемпионачӗсенче хутшӑнма пултарчӗҫ. Кӑтартӑвӗсем те питӗ чаплӑ, 80 яхӑн медаль, тӗрлӗ тӗслӗ медальсем ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Ну, паянхи декабрь уйӑхне илсен самбистсемпе штангистсем пирӗн чапа тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех пирӗн тепӗр ҫул 60 яхӑн Раҫҫей чемпионачӗсем республикӑра ирттерме палӑртатпӑр. Ҫак чемпионатсем килти чемпионатсенче ҫӗнтерсе, ҫавӑн пекех Европа тӗнче шайне тухса ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем кӗтетпӗр. Сӗтел ҫинчи теннис ачасен чи юратнӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри. Малашне вара ракеткӑпа выляма вӗренес текенсем ятарлӑ шкулта ӑсталӑхне ӳстерӗҫ. Шупашкарти Павлов Мичман урамӗнче ҫӗнӗ спорт керменӗ хута кайрӗ. Унта ваттине те вӗттине те хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Халиччен Ирина Солдатова ячӗпе хисепленекен Олимп резервӗн ятарлӑ шкулне ҫӳрекен ачасем сӗтел ҫи теннис ӑсталӑхне путвалти пӳлӗмсенче туптанӑ. Ҫӗнӗ спорт комплексне тахҫантанпах кӗтнӗ вӗсем. Кермен пӗр харӑс 600 ҫынна йышӑнма пултарать. 1125 тӑваткал метр лаптӑкра теннисла выляма 16 сӗтел лартса панӑ. Ӑста тренерсем те ҫителӗклӗ. Кермене пӑхса ҫаврӑннӑ май республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксене ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ҫӗнӗ керменте ҫитменлӗхсем те асӑрхарӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑр, тула каймалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсенче алӑксене питех те мелсӗр вырнаҫтарнӑ. Ҫак кӑлтӑксене ҫийӗнчех татса пама хушрӗ вӑл. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 800-е яхӑн теннисла вылякан спортсмен шутланать. Ҫӗнӗ хӑтлӑ ҫурт уҫӑлнӑран ҫак хисеп тепӗр 300 ҫын таран ӳсме пултарать. Ҫывӑхри ача сачӗсене ҫӳрекен шӑпӑрлансем те кунта килсе ракеткӑпа туслашма пултарӗҫ. Пӗрремӗш ӑмӑрту ҫитес эрнекун республикӑри чи ӑста теннисистсене пуҫтарӗ. Ҫӗнӗ ҫул тесен куҫ умне асамлӑ юмах тӗнчи тухса тӑрать. Кунран-кун капӑрланса пыракан Шупашкар урамӗсенче юмахри сӑнарсене час-часах тӗл пулатпӑр. Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче Пӑрлӑ патша майрин керменӗ уҫӑлчӗ. Хӗл сивӗпе ҫил-тӑмана парӑнтарма пӑрлӑ патша майри тӗлӗкре тӗлленмен асамлӑхпа усӑ курать. Тен, ҫавӑнпа хӑватлӑхне шӑнӑрайман чунсӑр пике серепинчен хӑтӑлма та йывӑр. Куҫ пӑвакан илӗртӳлӗх ача-пӑчана кӑна мар, аслисене те астарать. Тыткӑна илес тесех шухӑшласа кӑларнӑ меслет ватти-вӗттине ҫак вырӑна ҫитермелле тесе шухӑшлаҫҫӗ Николаев парк ӗҫченӗсем. Кунта ҫурҫӗр пӑланне те хӑв куҫупа куратӑн, ҫупӑрласа пӑхни мӗне тӑрать. Асӑнмалӑх юлакан сӑнӳкерчӗксем Ҫӗнӗ ҫула тулли кӑмӑлпа кӗтсе илме хавхалану кӳреҫҫӗ, ҫӗнӗ шанчӑкӑн варкӑшне туйма пулӑшаҫҫӗ. Хӑлхана ачашлакан илемлӗ кӗвӗ-ҫемӗ пӗчӗккисене те уяв ҫывхарнине тавҫӑрма пулӑшать теҫҫӗ килсе курнисем. Ҫемьепех пуҫтарӑнсан та пурин кӑмӑлне те тивӗҫтерекен тӗлӗнтермӗш тупӑнать кунта. Асамлӑх тӗнчине выртакан сукмаксем Ҫӗнӗ ҫул каникулӗсем вӗҫленичченех уҫӑ пулӗҫ. Наци телевиденийӗ те сире уяв кӑмӑлӗпе савӑнтарма васкать. Ҫитес эрнере те, Ҫӗнӗ ҫулта та сирӗн пата кулленех ырӑ хыпарсем ҫитерме тӑрӑшӑпӑр эпир. Чипер юлӑр.